jumpa di Aceh TV. Oleh sebabnya saudara kamu duduk di baik pun di Alun Naga, baik pun di Balohan Sabang ataupun Pak Menteri berada di dalam acara di Pak Tepuk berbahagianya gedanyo tabalah pantun di Aceh TV. Assalamualaikum warahmatullahi 012 atuh jumala 0 kamu tipluh di atuh ule melaki bak gure burai raya. Kadang le talah wate mempantun, kadang subang lun salah mereka karena tu tat uro wahai tengkulun karena tutung muno ke kada ni bak uronyo rakan bak menduah bujut tak pegah getanyo haba ni kalan nemu laju telak bacut tengku menduah yang kejip muno ban ulah wahai saudara karena nak acara tiat yang tengku menduah nyolun ulang bagah oleh yang kata di langit mayang bintang menghambu syahaya tengku tumuluh dunia budah hayrakan wahai adun mari ado tengok semapa tabalah pantun bermacam-macam inongan agam bermacam rupa ladum jut ne pegah wahai urakan ladum jut ne kenadam dan bermacam rupa ladum jit nekun telawut akan janjungan muno kemasam pantun kamu ba demi getnya alam kebaikan hati bertenang wahai saudara oleh sebabnya inongan agam mari tengok kembang seni budaya Aceh dileta bohjan yuh masa silam kenebah maja sehingga anjino wahai urakan kagesak nanggro gepulang Bandung bak kata sehingga ni bak uronyo wahai urakan ngan ulun tuan merumpak kata. Muyon telefon bak ulun tuan silakan cubang nemui pekanan kalau nemui bak jaro ulun tuan. Bek talah patang itamong hana. Tapi muyo kapah tengku bak menduah alhamdulillah sukses acara. Uro tak wahai urakan tak kalian macam yang menuh rupa. Oleh sebabnya jit baca nazam inongan agam Tuhan ngan muda kadang ladung urung wahai urakan nekenekun nazam dile yang kana baik pun nazam jino baik pun ada awai yang bermacam-macam wahai saudara muyonekun laju wahai urakan di ulun tuan pasti ulun tamung haba berkata mungkin jit ulun tamung untuk harakan menurut nazam yang gureba oleh sebabnya wahai urakan inongan agam Tuhan ngan muda. Getanyo ban Bandung. Nibak uronyo wahai urakan ngan ulun tuan kaji pegahaba. Pat drol manteng di Alun Naga omi ulun tuan. Baik pun pat manteng gure berada namun dibak tepuknya wahai urakan inongan agam jit pegahaba. Kadang ladum nak kena ke lagu di lengka terbayang. Mata tabohjan kena cerita. Setengah malam yang sunyi londendangkan lagu karena tu ingat hati lon rindu rasa tak kuasa berpisah denganmu menjelang malam pun tiba ku kenang dirimu sebelum terlena ku bisik namamu agar kau menjelma dalam mimpiku lagu awal dan bermacam-macam lain wahai urakan bermacam cara kita yang balah pantun wahai tengkulun bak lai kaca kadang ladum CGO di nanggro betung wahai rakalun jih belah abdia menyom rumpuk tinanjit balah pantun sudbang dengan lun muturi entah muturi dua walaupun lai kaca wahai rakalun dengan ulun rumpuk hana yang hana matalah wahai rakalun tapi insyaallah mina payak munabai Tuhan pasti tengok tabojan
mu temung tema. Hana merumpuk tidih, merumpuk di Medan, karena lun tuan tino di Banda. Alhamdulillah wahai orakan, inong ngan agam Tuhan ngan muda nibak tepuknya nyan kala jibang. Budah semayang ban Bandung saudara. Baik pun urang inong, baik pun urang agam, tanyo bek tingai semayang 5. Kalian tu cat uro wahai orakan. Urang dalam alam tu laguna. Maka terjadi tu di leta bojan mata gurhana bulun wahai syadat ni bak tangat sa. Mungkin bawap nyan ke kerja tu cat alam. Wahai orakan ujun halina. Lam dunia hana le ujun. Rata pucuk kurung abih tu mata. Karena le manusia yang pubut harum. Hana le ujun nijuk le rabana. Munyo getanyo inongan agam. Nyo mesti kesabaran. Dan nyo berayu sabar. Uro pitu malam pitu Lagi getagun wahai saudara. Yang munyo tak pegah lagi matalah tu Sika meno adun kaki mata. Dak ditiuh ujun nanti alepi. Oleh nyan hitu lepas na. Maka oleh sebab nyan wahai urakan inangan agam burayu sabar. Dak tu beraya ketabaran. Sika menan subang berkeriban cara. Tapi insya-Allah hai tingku turutan inangan agam burayu sabar. Limong kapai di tamong. Zitibit limong di tamong 2 lun piuh tiat dile. Ungan untuk oleh nyan lun tamong. Haba.